Peb tuaj ua si na, tuaj nce roob ua si os. Tuaj txog qhov ntawm no sab sab heev li. Tus no yog tais kib na. Ntev ntev no peb mam tau tuaj sib ntsib os. Peb tuaj taug kev tau sib tham pem xwb. Hnub no hais tias tsis tshav ntuj ne tuaj pov huab nti xwb. Twb tsis pom hnub tuaj li na hnub no na. Es tuaj txog qhov no twb hawv hawv heev os. Tuaj twb tsis tau 10 nas this. Lwm zaus peb mam sib yaum nkawd coob coob. Peb sib yaum peb coob peb tuaj tej lom zem os. Hnub no peb plaub khub xwb, tab sis plaub khub xwb los twb yeej lom zem txaus. Sab kawg li. Last week lawv pais da dej puag nram ub, wb twb yuav pais na. Cov ntawm no lawv tseem sab tshaj wb thiab. Kuv tias nej tseem sab tshaj wb. Tsis tau sab. Hnub no peb, kuv lam caum lawv qab xwb hnub no na. Cameraman, camera woman. Hnub no lam caum qab tuaj ua si xwb. Kuv ces kuv yeej tsis keej tsis tshua tuaj tej no ces tsis keej. Tuaj ib ntsis ces kuv pluav ces lawv tau ev kuv mus tsev. Cov nram qab ntawd mas lawv mas yog cov keej keej, lawv yog cov mus ntau ntau lub roob siab os, kuv li kuv mus cov roob qes. Lawv ces wb mus cov qes zog xwb na, tab sis yog keej keej thiaj tuaj tau tej no, keej ces tuaj tsis tau. Tag kis no, tag kis no no ib ntsis ces thaij ib daim khaub ncaws zuj zus na. Tam no peb tuaj txog rau hauv cov qab ntoo hauv cov thuv no, qhov no zoo nkauj kawg no na. Thiab no peb tuaj tam no ntshe 30 los 40 nas this. Zoo nkauj heev li qhov no ne. Koj tsis tau luag mus li na. Koj mus ib lwm xwb ces koj los da dej, koj mus ib lwm xwb koj da dej mas. Qhov no txoj kev ib txoj kev uas lawv ua rau neeg tuaj taug kev ua si no qhov no na. Ces zoo nkauj. Tej kev no mas ntxhab los ntxhab ho, pob zeb mas ntau li ntau xwb na qhov no na. Leej twg qog li ces tuaj nrog peb mus. Qhov no yog ib qhov chaw uas tuaj lam hlwb yom. Tuaj lam hlwb qhov no yog ib qhov chaw zoo nkauj heev li na. Tsam no kuv yog tus ua ntej rau qhov kuv mus tsis tau na. Ces kuv yog tus tuaj ua ntej lawm. Cov puag tod ces cov uas nai coob coob ces cov ua qab. Tam sim no xyoob ntoo kis kis lawm ces tsis mus li lawm es. Tsuas paub yus xwb, yus paub yus xwb. Ob tug pem maj mam kawg nkaus li. Thaij sawv daws mus cov kev pob zeb zoo li no na. Pob zeb mas phem li phem xwb no na. Tab sis tau rau khau kom zoo zoo xwb, rau khau kom zoo tej kev na, ua zoo tsam ntog xwb. No ces peb nyob kiag ntawm taw roob no. Sab tim no roob mas zoo nkauj kawg qhov no na. Siab qhov no. Yog, tam no peb tuaj txug ntawm qhov no mas twb co sab sab kawg nkaus. Peb mus xyuas teb xyuas chaw, yog tsis teb tsis chaw os. Tam no peb khiav los mus Thaib teb. Coj tib tuaj txawb peb teb peb chaw lawm, peb khiav los mus Thaib teb os. Cov no mas, hnub no mas keej tshaj li hnub no na. Cov no twb yog tav su lawm yom. Tav su peb twb noj su tag lawm na cov no. Ces cov no peb ho rov qab mus ntxiv lawm, qhov no mas tseem mus kom tsaus ntuj mas mam li mus tsev lawm hnub no na. Kuv mas sab li sab xwb cov no na. Sab sab li ces cov no ces lawv qab na. Sab kawg nkaus li lawm. Sab kawg nkaus li. Cov pem cov mus ua ntej na, kuv ces kuv lawv qab yom. Lawv qab ces maj mam thaij duab ua si lawv qab na. No na, tib cov ntoo zoo nkauj xwb na no na. Cov ntoo yiag yiag xwb, ntoo thuv xwb. Tab sis tuaj txog qhov ntawd mas ntxoov ntxoo qhov no tsis tshua kub yom. Ho nram qhov qub qab peb los nrad los mas kub kawg nkaus. Tam no ces yeej sab kawg li na. Lawv mus ua ntej ces kuv mam lawv qab. Mus tsis taus ces kawg lawv qab xwb. Seb ntawm no na, peb seb ntxhab npaum li no na, ntxhab kawg li. Tsis tau tes tau kuv tus pas li na. Mus saib, peb mus ntawd peb saib peb mam rov qab los no mas. Lawv mus saib lawv cov laj kab pem xwb. Nej puas sab na? Tsis sab los? Tsis sab tab sis txog siav kawg xwb yom. Lawv pais saib lawv qhov laj kab pem xwb. Kav tsij mus xwb peb na. Cov no ces, cov no ej pem no lawv qab na. Lub vij tom ntej no. Lub vij tom ntej no. Tej zaum wb pais tej tseem pais tau ne. Ho lub tom ntej ub mas wb tsis nyob lawm. Yog. Ub, cov ntawd laj kab mus pem saib. Peb mus nrhiav chaw pw thiab. Peb mus peb, lawv nyob tom tom peb os. Lawv mus ua si. Lawv los nrad los. Cov no, los txog ntawm tus choj no lawv mus nyob puag saud kuv thaij lawv na es. Tus choj ntawm no dej ntshiab kawg nkaus li os. Peb los txog ntawm Eldorado Creek tsis tshua tus no. Hla dej Naj Nyeej no. Leej twg puas kawm dhia pab pawg rau hauv? Tam no peb tuaj txog qhov no deb kawg na. Lawv tseem saib seb peb yuav mus qhov twg ntxiv yom. Ntawm no ces lem txog tub dlaj ntawm no. Peb mus lub daj xwb, peb tsis mus lub liab os. Tsis laj, qhov laj no nws yog open space os. Qhov peb tsuj tsuj tshuaj no ces tub dlaj mus ntawm no, rov qab los tshuav, rov qab los cob ntawm no. Neb puas pais ntxuav tes hauv lawm? Mus sab tid mus ntxuav tes. Peb nqis hauv hav dej peb mus kov dej me ntsis tso. Qhov no better tshaj mas. Yog, nej yuav ntxuav muag ces mus tod. Qhov no nqis mus ntxuav tes hauv no. Haib kawg. Pais koj tsis pais? Pais. Go, keep going. Txaj zaj xwb yog. Tus dej no, tam sim no yog caij ntuj no ces nws nqhuab tag lawm tab sis mas thaum ntuj sov tej zaum nws yuav puv txij yuav luag txij saum cov xi mas saum no thiab yom. Zoo nkauj kawg qhov no. Tam no ces yuav mus ntxuav tes tso, peb noj su tag peb txhws tes peb mus ntxuav tes me ntsis tso. Tus yawm no mus ntxuav tes, tus dej no mas txias cuag nab koob xwb. Yog ib tug cob fab thaum lawv tseem coj los lawv los txog na nab qhaum, tseem los kov dej seb thaib yuav tuaj tos tsis thaib tsis tuaj tos na. Tus dej no txias kawg lawm. Txias cuag ib yam koj kov nab koob xwb tus dej no na. Sky Soldier thiaj li os. Ua tau xwb lawm. Txag tag tag los. Txag tag tag los. Txag tag tag los. Txag tag tag los, tsis txag tag los. Tus dej no mas txias heev kawg li lauj. Kov li tus no kov mas txias tes tiag tiag li. Cov no mas cuag muab hauv twb yeej los xwb lawm. Tej txias dhau ces ntxuav tes xwb. Sab dhau lawm. Tshav kub kub tag, peb nyob no me ntsis xwb ces peb tuaj pais lawm yom. Tshav kub kawg li. Cov no lawv tuaj. Lawv los mus taug kev. yog. Hnub no mas peb mas ua ib puas tsav yam. Cov faj peb los Thaib teb, peb tsis tau, peb tsis ntshaw Nyab Laj, peb tsis tau ua las voos. Ces nim no peb tau las voos na. Hnub no peb tuaj ua si mas lom zem tshaj plaws li na. Tus yuav ua li cas los ua, tso pheej nplog peb ua las voos taug kev tib si li na tam sim no na. Lom zem. Lub thib los, lom zem tshaj plaws li na. Haib tas tas. Hnub no tshav ntuj es txhua leej txhua tus tuaj mus caij lub thij thiab tuaj taug kev ua si thiab peb lom zem kawg, sawv daws tuaj sib ntsib no. Lom zem kawg nkaus li na. Cov ua las voos taug kev cia li tsis nco qab zam kev tag lawm. Tsis tuaj li no ces nyob tsev xwb ces ntshe nyob plhuav hauv tsev tiag tiag li na. Lawv twb yeej rau lub rau khib maum los ho. Tais, lawv qhov phais ntawd lawv rau tus thuj tua khib maum los ho. Yawm Txoov koj li thiab ne, nag hmo Yawm Txoov koj pais saib twb rau tus ntawd thiab qhov sab yog qhov ntawd no ne. Qhov phais xwb koj tsis sab tab sis qhov lawv rau tus thuj no mas nkawd yeej hais rau wb tias yeej rau tus thuj ready for khib maum no ho. Muab tog tog rau nrad na. Qhov no mas zoo nkauj kawg nkaus yom. Tsis yog nrad ua txiv, tsis yog, ua yog qhov pau kev tuaj txiv ob tug ncej qab tuaj mas. Tej no ntxhab kawg tab sis zoo nkauj kawg. Ntawm lub niag roob ntawd xwb os. Tab sis txuj ncauj ke peb tuaj yog sau ob daim ncej, sab sau. Yawm txiv Yeej Npis poob qab, nej mus lawm xwb mog, nej mus sab laug xwb. Yawm txiv Txoov Tuam coj peb ua ke ces coj cov me nyuam thaum qis los xwb. Nej mus pem, nej mus pem los xwb mog. Ncauj ke mas txiv ob tug, peb muaj ib tug nyab tau tsis tau, tsis nws hav zoov los ces nws vaub tau. Tam no ces peb zam kev rau cov caij lauv tees na, caij lauv tees tuaj lawm. Ub, ceev kawg. Qhov no txoj kev no yog txoj peb tseem yuav taug puag tim no yom. Puag tim no na. Peb mas tshuav deb kawg kiag mus los puag tim sab roob puag tim ua na. Yuav tsum nqa dej ntau ntau tuaj taug kev li no na. Nqa dej ntau ntau thiab ntim su tib si na, tsis ntim su ces tsam ib ntsis ib co tsis kam ua qev dej rau yus. Tam no twb yog ze ze 3 moos na, 3 moos yav tav su dua ntawd yom. Peb los txog qhov no lawm, ces kuv thaij me ntsis roob tim no nej saib, qhov no qhov kawg nkaus peb los yom. Zoo nkauj tshaj plaws li na, tab sis sab tiag tiag li, sab heev li os. Puag hauv no na, puag hauv yog txoj uas kev puag ta peb los na yom, sab puag tim ub na. Sab tiag tiag li. Tam no ces los mus tag ces kuv mam caum rov qab. Peb mus qhov no tag ces peb nqes nram chaw nres tsheb lawm xwb na. Sab tiag tiag li. Hnub no mas thaum peb noj su mas noj mov qab tiag tiag li os. Qab tshaj plaws li no rau qhov tias uas tuaj sab sab nqhis dej ces haus dej tas zog tas zog taug kev tab sis peb mam noj su mas noj mov zaub tsuag qab tshaj plaws li. Cov no saib saib ces zoo nkaus sawv daws cia li los so zom zaws na. Cua hlob hlob kawg nkaus li na cov no. Cua hlob hlob ces yog saib saib ces sawv daws los zaum nuam yaj. Ua zoo nkauj tshaj plaws lawm. Zoo nkauj tiag tiag li os. Tim no mas thiaj yog toj roob hauv pes tiag tiag na, pem no na. Sau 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 kom txaus tso mam pais dua na, thiaj tsis sab. Cov pem no ces tsis nti li los. Pab no mas, lub no mas keej tshaj plaws na. Cov no, kuv ntsia nej tsis sab li os yom. Twb co keej li keej xwb na. Keej li keej xwb, qhov no qhov last mas peb los txog ntawm no ces, tam no ces tab tom yuav rov qab lauj. Ntawm no ces cov kev ces zoo nkaus li no xwb na. Pob zeb cuag li no xwb. Cov no tsis tau pas nrig ces tu sab ces sab npaum li no lawm. Peb los pem yog tus dab lias dab lias pem kuv xav tias theem nram hav no tsis yog, dab lias dab lias.